Dêr skrik je fan, wat der allegear fuort moat. Mar wat dan ek foar 't ljocht komt, dêr sizze de bern noch fan, wat hat heit ek in guod. Mar no moat ik dus nei in oanleunwenning, in keamer mei in sliepkeamer dernêst. En dêr sit dan in lyts balkontsje nei bûten. En noch in rommelhokje, wêr't helemaal gjin ruten yn sitte. Dus dêr moat ik dan, as ik noch wat meitsje wol, wat ik graach doch, piele sis ik dan, dat moat yn dat hokje gebeure. Want jo kinne net mear selsstannich wenje hjirre? Nee, dat is net fol te hâlden, want ik goai de sûker soms neist it teekopke. Je kinne it net goed taksearje. Want wat, is, wat skeelt der oan? Blyn wurden. Ik tink, jong, wat haw ik in sliepluzen yn it each. Dus, de finger deryn. Ja, mar eh, goed mis. Ja, dan bin je der hielendal ôf, dat kin je wol begripe. Want dy, eh, dy eh, moaie dingen meitsje, dat is myn lust yn it leven. It, it sei zo, it komt je oer en dan moatte je leare dat te akseptearjen. En dat is it aller, allermoeilikste. En hoe doch je dat dan? Troch toch wer iets oan te pakken, dat ik tink, no dan is it mar wat eenvoudiger, mar dan bin ik bezich en as ik bezich bin, ha ik ôflieding. Wat foar ferhaal ha jo hjir op tafel stean? No, eigenlik de levenssyklus, hè. Te begjinnen mei dy brulloft, it krijen fan bern foar de hobby, wat keatse of fuotballe en ijshokky. En sa buorkje je mar wer troch as, as minske. Jo ha noch wol even wurk, tink ik. Och, jong. Mar wat dêr yn dy kist leit en, en dêr stiet noch ergens ien. Dat komt der ek allegear al út. Ja. En uh, hoe liket it mei dat kreaze wyfke wat oan de muorre hinget? Sil dat ek mei, dy poster? Ja, dêr hingje no wol mear. Moat dy ek mei? Nee, wol. Dêr mar net wol. Hé? No, miskien nim ik dy ek wol wer mei yn myn hokje. Want ik tocht dat der noch wol in pear ûnder hongen. Nee. Ja, hjir hoech je net om te sykjen. Dy stean der kreas op. En dy ek net. No ja, sjoch, Bosch, dat is it meganisaasjebedriuw yn Easterein. Ja, mar dêr giet it net om, toch? Ja, want Ja? dêr krige ik dy kalinder altyd fan. Ja, want sjoch, dat wie myn meganisaasjebedriuw doe't ik boer wie. No, ik ha it netsjes dien, ik ha it mar by twa holden. Wêr binne de oaren bleaun? Ja, dat wit ik no net mear. No, se moatte mar sliepe.